Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'di hadza tafarruqi ma'suman. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. La syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana awalul muslimin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa huwa as-sadiqul masduq, kullu ummati yadkhulunal janna illa man aba. Qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba, atau kama qala. Yang saya muliakan seluruh ahli jawatan kuasa pengurusan Masjid Darussalam, yang saya muliakan barisan para imam, petugas-petugas masjid serta sukarelawan masjid, seterusnya tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat rahimakumullah. Pertama dan selamanya kita merafakkan puji syukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas pelbagai nikmat yang telah sedang dan akan kita perolehi daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita mengharapkan daripada Allah Subhanahu wa taala untuk terus menjadikan kita hamba-hambanya yang bersyukur, hamba-hambanya yang tahu berterima kasih terhadap apa juga nikmat, anugerah serta pemberian yang Ia karuniakan kepada kita, sama ada yang kecil ataupun yang besar, sama ada yang nampak ataupun tidak nampak, yang dengannya mudah-mudahan apa yang akan kita bicarakan lanjutan daripada apa yang telah kita bincangkan yang di pertemuan yang lepas, janji-janji Allah di dalam Al-Quran. Di minggu yang lepas, bahkan di pertemuan yang lalu, seringkali kita telah membicarakan perkara yang lalu, yaitu janji Allah yang pertama, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, la in syakartum la azidannakum. Seandainya kalian bersyukur, aku akan tambahkan lagi nikmat-nikmatku kepada kalian. Itu telah kita bincangkan di pertemuan yang lepas, walaupun belum selesai, belum tuntas keseluruhannya. Baik, sekadar nak mengulangi, apabila kita berbicara ataupun membicarakan tentang syukur, ia terkait dengan nikmat. Minggu lepas telah diterangkan kepada kita hakikat nikmat ataupun rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Hakikat nikmat ataupun rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, yang merupakan asbab mengapa kita mesti bersyukur. Dan kita diberitahu apakah itu syukur dan bagaimanakah sepatutnya kita bersyukur. Sekadar nak mengulangi kod-kod ada yang lupa, ulama menyebut ma sumiyal insan illa bin nisyan. Ma sumiyal insan illa bin nisyan bermaksud tidaklah kita dinamakan manusia melainkan kita memiliki sifat lupa. Jangankan yang disampaikan pada seminggu yang lepas, jangankan yang disampaikan seminggu yang lepas, kita duduk dengar khutbah, simple question, apa tajuk khutbah tadi? Loh, lupa. Tajuk khutbah pun lupa, apatah lagi isi khutbah. Tajuk khutbah kita paling depan, ditanya apa tajuk khutbah tadi? Lupa kami apa tajuk tadi. Apatah lagi yang telah kita bicarakan di minggu lepas. Mungkin ada yang masih ingat, mungkin yang ada yang lupa. Minggu lepas kita membicarakan tentang
tentang syukur. Mengapa kita bersyukur? Kita bersyukur kerana kita mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan seperti saya katakan, ada yang faham hakikat nikmat dan ada yang si berapa clear apakah nikmat. Baik, sekadar nak mengulangi, hakikat sebenarnya nikmat atau rezeki yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita adalah suatu pemberian yang mendatangkan manfaat, yang memberi manfaat kepada kita. Banyak sekali anugerah ataupun pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala semenjak kita daripada alam kandungan ibu kita lahir ke dunia, zaman kanak-kanak kita, zaman baby kita, zaman kanak-kanak kita, zaman remaja kita, zaman belia kita, zaman dewasa, sehinggalah sebahagian daripada kita sedang meniti usia emas. Banyak sekali nikmat yang telah kita rasakan, telah peroleh daripada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi ulama menyebut hakikat nikmat itu adalah pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala, dan pemberian itu mendatangkan manfaat, memberi manfaat kepada kita dalam apa? Dalam urusan keagamaan kita. Bila beri nikmat kepada kita, bermanfaat kepada akidah kita. Diberi nikmat kepada kita, memberi manfaat kepada ibadah kita. Dan seterusnya, apabila kita mendapat nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dia memberi manfaat kepada akhlak kita. Maknanya akidah, ibadah dan seterusnya akhlak akan mendapat manfaat daripada apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Baik, dipanjangkan usia kita, bagaimana kita memanfaatkan usia tersebut. Jangan minta maaf dah, umurnya ada yang 50, 55, 60, 60 lebih 70. Umurnya 55, 60 baru nangga mukanya disuruh di masjid, di majlis-majlis ilmu. Selama atuk sepanjang hidup, sininya bergeni gaya, bergeninya menggunakan umurnya. Daripada start balik umur 15, 20, 40, 50, 55, si pernah nangga mukanya datang ke suruh, datang ke masjid. Maknanya sepanjang kehidupannya dengan usia ditambah lagi dengan nikmat kesihatan, nikmat kekuatan tubuh badan, kemudian Allah rezekikan dengan jawatan, pekerjaan, kedudukan, wang ringgit, harta benda. Si pernah kita nangga mukanya disuruh di masjid, kecuali dah pencen. Selamat tok sininya. Kelak di akhirat akan ditanya. Di dunia tu petah lidah kita bersilat lidah untuk memberi, untuk menciptakan pelbagai alasan. Oh, waktu umur aku 15 aku gagal macam tu, umur 20 gagal macam tu, umur 30 macam tu, umur 40, umur 50, 55 gagal macam tu. Macam-macam kesibukan gagal ataupun busynya kita. Di dunia tu lincah lidah kita mencipta mereka pelbagai alasan. Tetapi di debah nun kelak ditayangkan umur kau balik 15 tu kesibukan kau, 20, 30, 40 tu kesibukan kau, 50 tu olahan kerjaan kau. Di sia kelak kita cuma tinggal apa? Dua benda, mengakui ataupun menafikan. Kalau kita mengakui, kita mengharapkan keampunan, kemaafan daripada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita menafikan, sila kemukakan hujah dan alasan. Jadi mudah-mudahan Allah memberi kekuatan dan panduan kepada kita apabila kita berhujah di akhirat kelak. Itu contohnya. Tetapi apabila Allah Subhanahu wa taala memanjangkan usia kita, menyehatkan tubuh badan kita,
kemudian menambah itu ini lagi nikmat-nikmatnya, ternyata kita menggunakan nikmat itu sesuai dengan kehendak ataupun tujuan kita diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Selalu gila-gila kita dengar ayat tu. Tidak aku ciptakan jin dan manusia melainkan agar mereka beribadat kepadaku. Kita disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengabdikan diri kepadanya, menyembah kepadanya, ataupun disebut sebagai beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Daripada mula kita balik sampailah kita bertemu, berjumpa dengan malaikat maut. Kita 24/7 maksudnya 24 jam 7 hari seminggu ya kerja kita beribadah. Daripada bangun tidur sampai kita tidur balik, 24 jam di dalam kehidupan kita tiada kerja lain melainkan kita beribadah, taat dan melakukan amal-amal soleh. Dan apabila kita melakukan hal-hal yang seperti yang sudah maklum, maka menunjukkan kita orang-orang yang bersyukur. Dipanjang umur bersyukur, diberi kesihatan bersyukur, diberi kekuatan tubuh badan bersyukur, diberi pangkat, jawatan, rezeki, harta benda, anak pindah, itu ini, kita bersyukur dengan tidak melakukan perkara-perkara ataupun hal-hal yang bukan ataupun tidak disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila kita telah melakukan kerja buat yang demikian, maka di situ melayakkan kita untuk apa? Untuk la'azidannakum, kata Allah Subhanahu wa taala. Apabila kerja buat kita sepanjang kehidupan itu sesuai dengan kehendak Allah dan Rasulnya, kita dicop oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba-hambanya yang bersyukur. La'azidannakum, janji Allah yang pertama, iaitu aku akan tambahkan lagi nikmat-nikmatku, kata Allah Subhanahu wa taala, sama ada di dunia tu ataupun di akhirat kelak. Apabila kita melakukan kebaikan, na'udzubillah, apabila kita tergelincir melakukan kejahatan, dua-duanya kita akan dibayar di dunia tu dan di akhirat. Bila kita melakukan kebaikan, kita dibalas di dunia dan kita akan dibalas di akhirat. Demikian juga bila kita membuat kejahatan di dunia tu kita kena kohit, di akhirat pun kita kena teruk lagi kena kohit. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Bukan pas, faz. Dengar betul. Apa maksudnya? Setiap yang bernyawa, setiap yang berjiwa akan bertemu dengan kematian. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah, dan sesungguhnya akan disempurnakan balasan kamu di hari kiamat. Balasan kebaikan akan disempurnakan di hari kiamat. Balasan kejahatan pun akan dibalas di hari kiamat. Dua-dua. Maknanya tadi di dunia tu kita dah dibalas sama ada kebaikan ataupun kejahatan, tetapi penyempurnaan kepada balasan kebaikan dan kejahatan akan berlaku ataupun dilakukan di akhirat. Kalau di dunia tu sikit je kebaikan yang kita berikan, Allah melipat gandakan balasan kebaikan kita di akhirat. Sebab ialah diceritakan ada seorang laki-laki. Seorang laki-laki itu mewakili golongan orang banyaklah. Apabila disebut namanya bla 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 dalam bahasa kita lah, oh kau tu termasuk orang yang akan dimasukkan ke dalam syurga. Nya pun sedikit terkejut biar betul. Sebab apa biar betul terkejut? Nya merasa nya bukan siapa-siapa dalam kehidupan tu, nya bukan siapa-siapa. Nya kata orang yang biasa-biasa, ordinary people, ordinary men, orang biasa-biasa aja bah. Tetapi walaupun amalannya biasa-biasa aja, tetapi Allah Subhanahu wa taala melipat gandakan balasan kebaikannya di akhirat. Kita sih tahulah, nokne satu amalan-amalan kita
yang kecil, yang besar, yang nampak, yang tersembunyi, yang Allah Subhanahu wa taala akan lipat gandakan. Kelak kita akan melihat apa bentuk-bentuk amalan yang menyebabkan pahala-pahala kebaikan kita dibalas di dunia tu, dan ganjaran berlipat ganda akan kita perolehi di akhirat kelak. Nya merasanya aku tu orang biasa-biasa. YB pun bukan, Temenggung pun bukan, pemancar pun bukan, penghulu pun bukan, KK pun bukan, pengurusi pun bukan, setiausaha pun bukan, bendahari pun bukan, bukan siapa-siapa apa. Bahkan nya datang suruh, datang masjid, nya si datang kah, orang si peduli, mana katanya nya bukan siapa-siapa, tetapi rupa-rupanya ada amalan-amalan yang nya lakukan, yang Allah terima dan Allah lipat gandakan balasannya di akhirat. Jadi mudah-mudahan kita dapat menggunakan sisa-sisa usia yang Allah. Apabila saya menyebut sisa-sisa usia tu, jangan kita fikir orang tua aja. Jangan kita sisa-sisa usia umur 70 kecil. Yang nama mati tu nyasik kira 70 kah ataupun 7 tahun. Apa yang dimaksudkan sisa-sisa usia? Kesempatan hidup yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita, manfaatkan dengan sebaik mungkin untuk kita mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan mereka yang diiktiraf sebagai hamba-hambanya yang bersyukur. Kemudian kita akan mendapat apa? Penambahan nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala, dan kita disempurnakan balasan tersebut sama ada di dunia ini dan lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Itu nikmat. Saya ulangi, maksud nikmat yaitu pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala yang memberi manfaat kepada kita. Saya ulangi, sekadar nak mengulangi, menekankan umur panjang pun saya dapat faedah untuk agama, bukan nikmat, jadi bala. Sehat tubuh badan, kuat tangannya, tapi ngerecoh dalam Facebook, ngerecoh dalam WhatsApp group, cik pakai. Masa lapang bukan main banyak lagi. Masa lapang, daripada pagi sampai petang, sampai malam, bukannya di kedai kopi. Di kedai kopi masa lapang. Tapi nak datang majlis-majlis ilmu tu tapi bukannya payah sikit, payah banyak. Ya, bukan nikmat. Diberi jawatan, pangkat dan kedudukan, si faedah-faedah, si dapat nolong rakyat, si dapat nolong orang kampung, si dapat nolong keluarga, si faedah-faedah, pangkat dan kedudukannya, si dapat manfaat. Demikian juga uang ringgit, duit ringgit, si mampu untuk menolong orang lain. Jangan kata orang lain, adik-beradik pun si ditolongnya, saudara mara pun si ditolongnya. Baginya duit aku, duit kita orang, kalau boleh duit aku juga. Ong sira ong telau. Sagah siga sarah telau. Ingat cerita lama tu, ong sira ong telau ya. Jadi kalau demikianlah keadaannya, maka pemberian anugerah Allah Subhanahu wa taala itu hakikatnya bukan nikmat, tetapi boleh menjadi bala. Jadi mudah-mudahan apa yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita selama ini, kita telah menggunakannya dengan sebaik mungkin, berguna untuk diri kita, berguna untuk keluarga kita, berguna untuk adik-beradik kita, berguna untuk saudara mara, jiran tetangga, masyarakat dan semua makhluk. Semua makhluk termasuk binatang dan tumbuh-tumbuhan. Binatang dan tumbuh-tumbuhan mendapat manfaat daripada apa yang kita miliki. Kita ada duit, ya, kita beri makan haiwan-haiwan yang mungkin haiwan ternakan kita, haiwan peliharaan kita, ataupun kucing liar ataupun anjing liar. Maknanya tadi apa yang kita miliki, ampit-ampit juga makhluk lain menikmatinya. Okey, baik. Itu janji Allah Subhanahu wa taala. Baik. InsyaAllah kita pada malam ini mengambil sedikit masa untuk kita melihat janji kedua daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama, a'udzubillahi minasyaitonirrajim.
la in syakartum la azidannakum wa la in seandainya kalian bersyukur aku akan tambahkan lagi nikmatku kepada kamu. Dan kedua, janji Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran dalam surah Ghafir ayat yang ke-60. Allah Subhanahu wa taala berfirman, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, ud'uni astajib lakum. Simple firman Allah Subhanahu wa taala, ud'uni astajib lakum. Apa maksudnya? Berdoalah, mintalah kepadaku, niscaya aku akan ku perkenankan bagimu. Ud'uni astajib lakum. Mintalah, mohonlah kepadaku, insyaallah aku akan perkenankan bagimu. Baik. Di sini janji kedua Allah Subhanahu wa taala, Allah berjanji kalau kita memohon, kalau kita meminta ataupun kita berdoa, Allah Subhanahu wa taala akan memperkenankan, akan menjawab, akan menunaikan doa, permohonan ataupun permintaan kita. Baik. Apabila kita menyebut berkenaan dengan doa, permohonan ataupun permintaan, biasalah kita pun bisa dengar perkara ini, maka kita amat dianjurkan untuk memohon hal-hal yang sifatnya keduniaan ataupun hal-hal yang bersifat ukhrawi. Kita minta benda dunia, kita minta benda yang terkait dengan kehidupan atau urusan di akhirat kita. Contohnya, kita minta keselamatan di dunia dan di akhirat, kesenangan di dunia dan di akhirat, kebahagiaan di dunia dan di akhirat dan seterusnya. Kita mohon, kita minta diberi kejayaan sama ada di dunia ataupun di akhirat. Itu benda-benda, perkara-perkara hal yang sayogianya, yang sepatutnya kita minta daripada Allah Subhanahu wa taala. Saya ulangi, kita minta keselamatan di dunia ini dan keselamatan di akhirat. Kemudian kita minta kesenangan di dunia dan kesenangan di akhirat. Kita seterusnya minta apa? Kebahagiaan di dunia ini dan kebahagiaan di akhirat, dan seterusnya kita minta kejayaan di dunia dan kejayaan di akhirat. Apabila kita menyebut soal kejayaan, contohnya banyak sekali kejayaan-kejayaan yang boleh kita listkan, di peringkat kehidupan kita di dunia tu. Memiliki harta yang banyak, berjaya. Memiliki ilmu yang banyak, yang hebat, berjaya. Memiliki harta wang ringgit yang banyak, berjaya. Memiliki pangkat dan kedudukan, adakah itu kejayaan? Ya, itu juga kejayaan. Memiliki pasangan ataupun keluarga yang membahagiakan, apakah itu kejayaan? Ya, itu juga kejayaan. Banyak sekali kalau kita nak list down kan, kita nak senaraikan kejayaan-kejayaan yang telah ataupun boleh kita peroleh dalam kehidupan di dunia ini. Namun di dalam ayat yang saya bacakan di muka tadi, Allah Subhanahu wa taala menyebut hakikat sebenar kejayaan. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Apa maksudnya? Setiap yang berjiwa, setiap bernyawa pasti akan bertemu dengan kematian. Dan sesungguhnya akan disempurnakan balasan kamu di akhirat nanti, pada hari kiamat. Faman zuhziha 'anil nar, barang siapa yang dihindari daripada terjerumus masuk ke dalam neraka, wa udkhilal jannah, dan dimasukkan ke dalam surga, faqad faz, maka merekalah sebenar-benarnya golongan yang berjaya. Maknanya kejayaan sebenar bagi kita ialah apabila kaki kita dah melangkah ke dalam surga. Itulah sebenar-benarnya kejayaan. Memiliki harta yang banyak, ya berjaya. Memiliki ilmu yang banyak, ya berjaya. Memiliki pasangan yang membahagiakan, anak pinak yang menggembirakan, ya itu kejayaan. Memiliki bisnes yang macam-macam, ya itu kejayaan. Semua itu adalah kejayaan. Tetapi kemuncak segala kejayaan bagi seorang mukmin, seorang muslim, apabila kakinya
telah berada di dalam syurga. Itulah kejayaan yang sebenarnya. Baik, seterusnya kalau kita berdoa, kalau kita meminta, mintalah hajat diri kita sendiri dan juga hajat orang lain. Jangan kita mikir diri kita pun aja. Jangan kita mikir diri kita pun aja. Kita mohon, ya Allah ya Tuhanku, bla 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 bla, berikanlah kepadaku. Dalam kita menyebut berikanlah kepadaku, jangan lupa berikanlah kepada kami. Maknanya kita minta untuk diri kita, dan kita juga nyangkung hajat dan permintaan orang lain, si salah. Bahkan apabila kita melakukan hal demikian, kita akan mendapat 2, mungkin 3, mungkin 4 hal. Yang pertama, kita akan mendapat apa? Ijabah, ataupun Allah jawab, Allah beri apa yang kita minta. Itu yang pertama. Yang kedua, insya-Allah kita akan mendapat pahala kerana berdoa ataupun mendoakan orang lain pun kita akan mendapat pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian setelah kita dianjurkan untuk meminta bagi pihak kita sendiri dan ke pihak orang lain juga, dan berdoalah, bermohonlah, mintalah kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita susah, senang, ataupun dalam keadaan kita susah. Dalam keadaan senang, minta. Dalam keadaan kita susah, minta. Dalam keadaan kita lapang, minta. Dalam keadaan kita sempit, minta. Jangan kita senang-senang, kita kaya, kita selesa, kita lupa untuk memohon. Jangan udah kita merinsak, udah kita susah, udah kita dalam keadaan yang sempit baru kita meminta. Dalam kita diberi kenikmatan, kita meminta, ya Allah ya Tuhanku, aku memohon kepadamu akan redamu ya Allah terhadap nikmat yang engkau berikan kepadaku ini ya Allah, dan mohon engkau kekalkan. Engkau kekalkan. Kita minta Allah reda dan minta kekalkan apa yang telah kita perolehi. Itu dalam keadaan kita senang. Dalam keadaan kita susah pun kita lagi-lagilah dianjurkan untuk meminta kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih kurang itu berkenaan dengan doa. Okey. Persoalannya, ada apa dengan doa? Ada apa dengan doa? Di sini disebutkan pertama, doa adalah ibadah. Doa adalah ibadah. Didengar atau dinisi, ya cerita nombor 2. Dijawab atau nisi, cerita nombor 2. Diberi atau nisi, cerita nombor 2. Macam orang berbisnes orang berbisnes tu, subhanallah, sama dengan untung, si untung ya cerita nombor 2. Niat nak berbisnes saja, nya dah dapat pahala. Kemudian nya menjalankan bisnesnya, nya macam meter pipe, macam meter api. Meter pipe, meter api berjalan terusnya pun pahala kebaikan. Kenapa? Nya berbisnes. Untung, rugi ya cerita nombor 2. Tapi niat pertamanya tadi ibadah untuk meraih, untuk menggapai redha Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila ternyata perniagaannya, bisnesnya mendatang laba, keuntungan duniawi, itu bonus. Itu bonus sebenarnya. Tetapi apabila kita melihat sekadar keuntungan duniawi, ya itu tidak salah. Tetapi itu keuntungan sedikit ketimbang dibandingkan dengan keuntungan ukhrawi. Maknanya tadi, untung berbentuk mata wang, duit ringgit, itu bagus. Tetapi jangan lupa, sebelum wang ringgit datang, pahala dah dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu kita kena faham. Baik. Kemudian seseorang itu berdoa adalah merupakan bukti kehambaan. Bukti kehambaan, kita mengaku kita hamba, kita berdoa kepada Allah. Tuhan kita menunjukkan kelemahan kita, kekerdilan kita, serta ketidakmampuan kita. Kita ngaku kita lemah, kita ngaku kita kerdil, kita mampu, kita ngaku kita si mampu. Jadi kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala.
Kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa? Bila kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, ianya merupakan pengakuan dan pengiktirafan akan kehebatan, keperkasaan, kebesaran, kekayaan Allah Subhanahu wa taala yang memiliki segalanya, yang mampu, bukan sekadar mampu untuk mendengar doa permintaan kita, malahan mampu untuk apa? Mampu untuk memberi, menunaikan apa yang kita pohon, apa yang kita minta. Saya ulangi, bila kita berdoa, kita pertama sebagai bukti mengaku bahawa kita hamba yang lemah, kerdil dan serba tidak mampu. Dan bila kita berdoa pula, kita mengiktiraf pengakuan akan kehebatan Allah Subhanahu wa taala, keperkasaan Allah Subhanahu wa taala, kebesaran Allah Subhanahu wa taala dan kekayaan Allah Subhanahu wa taala yang memiliki segalanya, yang mampu memberi apa saja, segalanya, sama ada yang di langit ataupun yang di bumi. Itu apabila kita berdoa dengan kepahaman. Baik. Kemudian apabila seseorang itu berdoa, itu juga merupakan bukti kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukti kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Contohnya contoh kemain sikitlah. Kalau kita pada suka dengan seorang perempuan, kita cinta dengan seorang perempuan, kita cinta, akan lahir perasaan rindu, betul sih? Lahir. Bila rindu, apa yang wujud? Ingin sih kita bertemu dengan perempuannya. Kita ingin nak bertemu. Bukan sekadar bila dia bertemu bertentang mata aja, nangga aja. Tentu kita ingin berbicara. Kita ingin berkelakar, berloya dengan perempuannya. Bukan datang dari Miri pergi Belaga nak berjumpa dengan perempuan. Datang di Belaga, nangga aja. Malah tu, ujung-ujung ditampau orang lah. Bila kita berjumpa dengan wanita yang kita cintai, yang kita rindui, maka kita ingin berbicara dengan wanita tersebut. Demikian juga seorang hamba Allah yang mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, yang mengaku rindu kepada Allah Subhanahu wa taala, nya akan menyisihkan masanya, sama ada masa lapang, dalam keadaan lapang ataupun sempit, nya akan menyisihkan masanya untuk berdoa. Kerana doa itu hakikatnya dia berdialog, bermunajat dengan Allah Subhanahu wa taala yang dia cintai, yang dia rindui, yang dia ingin bertemu dengannya. Bohong pengakuan cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala seandainya kita tidak pernah menadah tangan berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala dalam konteks kita berdoa, kita meminta, kita merayu kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Jadi kita lihatlah dalam kehidupan kita, umur kita 20, 40, 60 dan seterusnya, adakah kita telah membuktikan kecintaan kita, kerinduan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita berbicara dengannya, yaitu dengan kita memohon doa, bermunajat kepadanya? Kalau itu yang kita lakukan, alhamdulillah, maka kita telah betul dalam pengakuan cinta kita, pengakuan rindu kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Tetapi seandainya kita apabila dipanjangkan usia, dilapangkan masa, diberi itu ini, langsung tidak pernah bermunajat, tidak pernah berbicara, tidak pernah berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, itu adalah pengakuan kosong. Pengakuan kosong. Jadi kalau kita dalam Facebook, bukan main kita, contohnya, sebabnya kadang-kadang saya menyebut cinta palsu ataupun rindu palsu. Kadang-kadang orang, oi bos, lama asyik jumpa, mun pergi Kuching kelak, Roger jumpa, udah datang di Kuching, kita medah, kami ada di Kuching, seorang Kuching agak, kami berada di Miri, seorang Kuching dan agak, kami
berada di situ seorang pun Cina agak. Tapi dalam Facebook bukan main lagi, oh bos rindu lama asyik bertemu. Itu rindu bulat-bulat namanya. Demikian juga apabila kita mengatakan kita cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kita rindu dengan Allah Subhanahu Wa Taala, Allah panjang usia kita, Allah sehat tubuh badan kita, Allah lapangkan masa kita, Allah beri itu ini kepada kita, tetapi si pernah kita menadah tangan, bermunajat, berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ulangi, itu kecintaan dan kerinduan yang bisa dipersoalkan, dipertanyakan sama ada benar ataupun nisi. Terima kasih di atas segala perhatian, mohon maaf di atas segala kekurangan. Yang baik dan benar daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang salah, yang silap, yang terlanjur tidak elok bahasanya adalah kelemahan saya sendiri. Wallahu alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.